Қайырлы күн, қамдар мен мырзалар. Менің аты жөнім Нұрлан, фамилиям Жәмпейіс. Мен өзім көп жылдар бойы мынау еркектің ауруы простатит дейді, простатит ауырмен ауырдым. Өзім ауған соғысының ардагері, талай жылдар бойы осы простатит ауырмен ауырып келе жатқам. Енді осы простатиттің жаңағы жедел түрінен созылмалы түріне ауысты. Мен жылдар бойы госпитальдерде ем алып, осы простатитті жылда простатит ауырмен жататынмын. Одан сол ванна қабылдадым, физлечение қабылдадым, жаңа массажды алдым. Дегенмен де нәтижесі аз болды. Міне осы витамарин комплексі осы Қазақстанға келгелі естіп, осы витамарин А және В өнімін қабылдап, мен өзімнің нәтиже алғанына көзім жетті. Мен витамарин А-ны таңертең бір қасық, ал витамарин В-А-ны үш қасықтан күнде қолданып отырдым. Соның нәтижесінде менде 20 күннің ішінде үлкен нәтижеге ие болдым. Мен өзімнің күйзеліске ұшырағанымды бәсеңдететін мынау еркек қасиетін жоғарылататын мына көзім жетті. Осы витамарин А және витамарин В өнімінің өте нәтижесі үлкен екеніне көзім жетті. Сіздерге де осы жапондық өнім витамарин А және витамин В өнімін ішуге шақырамын.